Tapi iya ko to mabbicara passidekka, mabbicara passidekka ki, kega kaminang matanre, sedekah yang paling tinggi itu, ko tullei, tapi makurang tamullei. Iya berengi goncing onro die. Itu yang paling tinggi. Iya. Iya, ko tulle bettu iyaro. Ko engka tau millau sumbangan, kade tabe engka tasa, engka onro, kuncing onro adiku, laoni tala. Iya. Maraji to? Nasaba depa nirulle iyaro makkeda anunna memang Puang Allah Ta'ala, alena tu iparewakeng. Depa nirulle. Dan sedekah yang paling ikhlas menurut tau panrita pahakiki itu, narekko de munilai dimu, pesangi Puang Allah Ta'ala nilai. Tauwe nilai. Aja namuangka iko. Ya ko muangka i makkeda kertasa mi, kertasa tomi de gaga urusakku ko saliweng iyaro, iyanaro. Tapi maraji di. Maraji apa engkai tappa engka mubba iya tu makkeda, iya manakko nala maneng. Wah, itu. Tappa iya tu. Pa engka tau millau sumbangan deje ni lo mettomi marala. Iya, jadi iyanaro tuli kali-kali. Makanya dibawanya itu sedikit, narekko de nirisseng makkeda siaga dan siapa, berapa dan siapa. Itu dua. Makanya engka napasang gurutta wasiatkan tu idi to sogi e. To Sengkangnge madeceng-decengnge, mesti engka anak-anak tabantu ko Sengkangnge, de nengka titai rupanna, de to tissengngi asenna, de to tissengngi makkeda kenroi monro, tapi tisseng makkeda butuh iya nanae we bantuan, maka tabantui aja titai, aja to tissengngi makkeda niga, tidak usah kita cari siapa orangnya. Rasulullah itu punya amalan di pintu pasar, dia menyuapi orang buta. Supaya tau batae de nissengngi makkeda nabitta, tapi bisa kita lakukan juga hal yang sama. Aja tissengngi makkeda niga tasidekkai, lao banni okko pesantrengnge makkutana, engka ga anak yatim okko tu, engka ga tau kasi-asi okko tu, makkeda engka, aja mupitangnga fotona, aja numpodangnga asenna, tapi meka bantu iya peddanaiwi setiap bulan. Siruntuki ero nanae ditissengngi makkeda niga, iyanaro yaseng sedekah rahasia. Makkeda ku lalenna haddese'e, nigi-nigi mappunnai sedekah rahasia, iya matu kokki padang mahsyar, ipallala tauwe ri laleng-lalengenna, laiculi iyatu tauwe nibawa lokko onrong makanja'e. Makkeda te, fulan bin fulan, yanu engka monna sibaki mallaleng, magi na tadde bawang? Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi malaika'na, podangi makkeda purai itaro okko onrong makanja'e, narahasiakangi Puang Allah Ta'ala karena dia melakukan amal rahasia ketika dia hidup di dunia. Iyopo makkokkoe sesae, laijiji i tauwe, nappai bagian ngampello, nappai syuting. De nasala, de nasala. Aja takkada, berarti salah iyaro, de. Engkami tingkatanna yasengnge ibadah, Pak. Idi mani, ko tulle male kaminang matanrewe, tulle male yawana cedde, tulle male yawana. Yang penting engka deceng tapi kau. Makanya iyaro nabitta, mitau i narekko tassalai atanna ko massidakkai, nabale'i. Aja na tau massidakkai millau doang Puang. Talengngi kesempatan, yang berdoa adalah yang menerima. Carana nabitta. Apa iya ko tau mabberewe wedding ria, iya ko tau mattarima de nengka naria. Makanya namo ria tau mabberewe, narekko doanya orang yang menerima itu ikhlas, sedekahnya bisa diterima. Carana nabitta putarai supaya wedding salama. Jadi aja naro takkada ai de nanu ade assidakka bawanni. Kemudian masalah sempajang, siddi bawang maladde upasengengngi ko sempajang, siddi bawang. Tausahakangngi, ini yang paling penting. Tausahakangngi, iya ko to massempajang, engka sempajang lainikmati tongeng. Nasaba itu salat kan sebenarnya adalah doa. As-shalah bimakna doa to. Magi nengka yaseng sempajang sunat jene kan okiro untuk doa. Salat sunat tahiyatul masjid sebenarnya kan doa. Salat sunat hajat manessani doa memang. Salat sunat istikharah kan manessani paddoangeng memang. Jadi sebenarnya salat itu adalah doa. Makanya ko massempajangngi usahakangngi aja naleppa. Sujud terakhir itu mesti mello doangngi. Ya ko iya. Walaupun ada yang tidak sepakat, ya ko iya, jumhur ulama itu mengatakan boleh berdoa. Yang penting tidak dilafazkan dalam salat. De naleppakangngi lillah. Narekko mabbicara ogiki, atau ati pake. Illau doangngi, apalagi tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya di saat dia bersujud. Masa ko macawe ni, de nagaga sipabbicara langsung ni sibawa Puang Allah Ta'ala mangolo langsung ni, masa de tillau. Ya ko engka masalata ko niro millau, idi makkunrai, idi aroane ko engka masalata. Maka kenapa semua aktivitas itu harus diawali dengan salat? Makanya ada namanya salat istikharah, minta petunjuk. Salat sunat hajat, engka gaga mi pammulai aja na to ku ustaz e makkutana je. Ya ko pura takkutanangko Ustaz, palinga tu makkeda sempajang sunat istikharah ki. Aja na makkeda, "Anu Ustaz, aswaga, awe, assempajanno." Ajjenneni, langsungngi, okko Puang Allah Ta'ala minta petunjuk. Okko Ustaz eloki makkutana, iyaro takkutanang, pekko carana ijama sempajang sunat istikharah. Iya ko to melo pammulai aga-aga, aga paddoa-doangeng wedding ibaca, iyaro takkutanang. Nappa tasuro millau doangengngi, ko pura iyaro, sholat sunat istikharah, minta petunjuk. Meki mappabotting makkotoro. Aja natakkeda, "Woi, sogi iyaro, mega nuna." Netu waramparangnge tadde bawammu. Iya. Jadi usahakan ini upasengngi. Jadi gunakan sholat sebagai sahabat kita. Apa iya tu sempajangnge bersahabat topi? Tegere. Iya ko sempajang tahajud na bersahabat te dengan sholat tahajud, pasti teddu. Sempajangnge tedduki. Cia metto matinro matatta ko nadapi ni tu, makanya tu lai passai jolo toli sibawai. Iya ko mattahajud kita cicami siulang. Napa meki bersahabat? De na bersahabat sana ko cicami siulang siruntu. Coba kira wenni-wenni, passai, pokokna pakeki alarm. Iya ko ipassai ko tommoto, namo dua rakami tajama, nappa sikilo matinro ko purai. Usahakan 40 hari supaya kita bersahabat. Magai, iya ko massahabaki okko lino, nacioriki lokko laleng kuburu. Bersahabaki okko laleng kuburu, najagaiki okko padang mahsyar matu siratal mustaqim, nadampingiki matteru iyatu. Iyanatu ampai isuroki bersahabat dengan ibadah. Massahabak siba passidekkae, nengka malaekana najagaiki matteru. Makkuani tu kissana Imam Syafi'i, na engka tau pura nalemme katulu-tului engka dua tau dampingi tama suruga. Aga ero? Malaekana bismillahirrahmanirrahim. Nasaba naruntui lapala bismillah ko tattala ko batae lalengnge, nala iyaro nasillakangngi ko songkokna demi memuliakan. Na katulu-tuluiwi makkeda engka tau dampingi tama suruga, na tania to tau makanja ladde ibadana, niga iyaro? Itanai makkeda niga iko, nasa iyana pejagana bismillahirrahmanirrahim. Iya malaekana. Jaji iya tu tau toli mappatemma korangnge sibawa tau pakkapala korangnge, na mega memetto malaeka dampingi tu. Maega, demi napita. Iyanatu ampai makkeda, ko engka pakkapala korang okko tu kampongnge, sima'na kampongnge iyatu. Tapi pakkapala tongeng, ah. Iye. Pak, maega tu rupanna tau makkapala, engka makkapala lino mi nalellung, engka pakkapala nasaba maega rupanna. Usahakangngi makkapala memang untuk sappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Nako mitu, namo pakkapala, ko tania pammase nasappa masalah toi. Iya. Na engka mento je tu pakkapala korang tama ranaka. Ka? Ibnu Muljam tu. Yang membunuh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kan mapala korang 30 geso. Setiap malam bangun tahajud, tapi akidahnya yang salah. Sehingga dia menghalalkan bahwa Sayyidina Ali ini harus dibunuh. Pakkapala korang tu, Pak. Jaji aja pakkapala korang de. Iya ko leggai pammasena Puang Allah Ta'ala bahaya ladde. Namo ustaz? Akan itu ustaz na panggilan mi. Ada bahasa aku, iya ko madosa ipaja ustaz. Iya. Iya istilahnya, iya idi e makkoewe Pak e label. Iya mi nawedding namuliakangngi Puang Allah Ta'ala narekko tuli engka mupi pammase, makanya selalu iman itu. Iyaro tuli tillau. Namo tau biasa wedding jaji bajujunna biasa-biasa tita macarepa, tapi hatinya yang bersih. Apalagi makkokko apa politik. Upasa memang nih. Maka wata makkokko apa. Saya ada beberapa grup, lebih 100 grup ko HP ku. Dimasukkan grup ini, masukkan grup ini. Nah, tuli iyami ro sosso. Makkedaka engka metto tau kapang akko miro jamanna. Tuli iyami ro tuli napenre, we, saya sampaikan begini, Pak. Kalau memilih pemimpin satu kuncinya, assempajang sunnah istikharah. Aja takkeda Prabowo makanja, Ami makanja, ini makanja, Mahfud aja. Coba sholat istikharah. Tapatennangi gare aleta. Alaki wae jenne, nappa tapakanjaki sikkiritta. Dalam kondisi tenang, coba minta kepada Allah sholat sunnah istikharah. Pasti engka najellokangi. Iya matu ko kosori monri dena nitanaiki, makkeda mani ro mupile. Na makkeda sempajatta, purana minta, purani millau patunjuk ko iya selesai. Bersahabat dengan istikharah. Dena tamasussa, yo poko makkeda iyanu, iyanatu toi pasirotte-rotte matu de. Makkeda iyanu, makkeda tajeng iyanu jolo, mau pasilolongeng. Makkeda si iyanu, makkeda makanja, tajattu iyaro. Makanya di dalam Islam ini ada jalur yang kita bisa pakai dengan istikharah. Aja nana mega ladda, apa iya kokki media, Pak, mega belleki kokki HP desa kada kega tau makanja kega masalah. Apa namoe anu makanja wedding tu mancaji maja, anu maja wedding mancaji makanja. Maega alasanna. Tapi iya ko sempajang degaga. Makanya kita diberikan sholat untuk komunikasi langsung. Iyo pasangangngi. Aja taleppa pole koro. Kemudian, makkedaka ona assahabaki siba sempajangnge. Usahakangngi talai sempajangnge sebagai, aga jero istilahna tau panrita, makkeda kebutuhan. Ye, tapi usahakangngi sempajangnge aja tapappettui. Tamissai. Aja tapappettui ya. Usahakangngi umuru'ta iyana sitonra matteru. Apa arugiang apa tu idi, iya ko taseng aleta massempajang, iya pataritungi sempajang. Narekko itettongangngi mappamulai katabbere lettu bere sellengnge. Rugi ladaki tu, na 5 mi menne tu wettu ipake iya tu. Paling matanre. Makkeda to panrita pahakikie, iya ko okkui bere sellemmu, magi na to mabbere selleng, Pak? Kan itu ada dua versi. Magi na to mabbere selleng lo atau siba mabbere selleng lo abio. Iyaro bere sellengnge ka dua mi na to mabbere selleng, siruntu sibawa masserang. Begitu. Iya ko magi di biasa to mabbere selleng, iya ko tu bunga siruntu to. Yang kedua, ko tu mau berpisah. Makanya salam ke kanan karena kau minta sholat berikutnya. Salam ke kiri untuk melepaskan waktu setelahnya. Makkeda to panrita. Iya kokkui bere sellengnge, niakang memengngi untuk jamai sempajangnge berikutna. Pasisumpu memenni. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Nasaba de mupappettui sempajammu. Kan makkeda Nabitta, umatku adalah umat yang terbaik. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Jadi idi tau mau palada tu isalai decengnge lako decengnge. Jadi aja tapappettui, makkeda pura mabbere selleng selesai. Matu pasi de, tasumpu memenni. Jadi kenro-kenroki lao tetap berjalan menuju sholat. Makkeda meki lao pasae, sitongenna laoki okko sempajangnge, nasaba purai niakanni massempajang loro. Onna wettutta massempajang subuh. Jadi ko mabbere sellengngi lao tau, tattokang memenni ati untuk kerjakan sholat duhur, iyana riaseng mappasisumpung. Jadi iya kenro-kenroki lao tette tuli laoki okko sempajangnge. Iya ko mateki berarti namateiki alaleng sempajang. Iyanatu nengka pattareka makkeda, namo okko ka onro tinroku mate, namate tokka sempajang. Itu namassu. Tapahani kira-kira gangkero. Namu iya miro talolongeng sarotoni. Itu? Iya ko de tasambung iyo nak, kan masalah. Tana mallawangeng umuru e. Karena kita tidak menuju sholat. Yang kedua kelebihanna, iya ko takko mateki na depa tajamai sempajang loro ero nak purata massempajang subuh, tapi purai niakangi, aga nasa nabitta. Iya ko manniai ummakku pigau ciddi deceng cata memeng. Makanya natu nakkeda namo mate ka de to napaja jalang appalanna ibadahku. Itu kuncinya. Nappa sempajang iya. Okko maneng ro matu, anrewi okko tiro, tinroi okko toi. Iya ko meki matinro, niaka memangi makkeda meka moto massempajang, weka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah. Iyanatu tau matinro, iritu makkasiwiang. Iyanatu yaseng tidurnya untuk ibadah. Iyami ko makkedaki meka matinro masija moto manontong paggolo, iya tomi tu. Nah, makkiro. Jadi usahakangi tidur 5 jangi matinro, tapi itu dinilai sholat di hadapan Allah. Karena taniakangi untuk massempajang. Yang kedua, iya ko puraki massempajang tamatekko, niakangi istirahat untuk sholat kembali. Ah, iyanatu nakkeda to panrita Ogi e, Indonesia lah. Tapi naceccara e, macai ara e tu podangi makkeda, tinrona tau mappuasa e, ibadah to. Ah. Apa de memang to gaga wita jama-jama, Pak, dega dosana kecuali tinro. Pak, itu matinro dega dosana. Nah, de anak gosip te ko matinro. De to pernah pikiri salah. Iya ko massempajangi wedding mopi madosa, apa ko to makere-kere ko malampe bacana imangnge madosa mopi itu. Mangajiki wedding mopa salah-salah tu, wedding mopa to madosa. Tollosi mappengajian massikkiri madari ko siapa aja ustaz e maccarama madosa mopi. Betul to makere-kere weddingi madosa. Tapi narekko to matinro itu tidak ada. Makanya ulama mengatakan an-naumu tarkul haram. Iyatu tinroe napaleppa ko pole anu haram. Iya ko tau mappuasa natinro dega dosana. Iya na pura manre subuh, purani massempajang subuh matinro, loro pasi noto pura si massempajang 15 menit matinro si. Assara si matu 15 menit matinro si. Sitangana pianna noto nappa makkeda alhamdulillah. De metto mega dosana. Tapi de to na siaga malakna. Itu ya makiro. Jadi ini mi. Makanya dua kuncinya. Ko meki salama, matana i decetta atau makurangi dosata. Nah, ibadah yang bisa menghapus dua ini. Natambai amalae, nakurangi dosae, napatarakka darajae. Makanya salat adalah ibadah yang memiliki tiga dimensi. Mengangkat derajat, yang kedua menghapuskan dosa, yang ketiga menambah pahala. Itu salat yang luar biasa, Pak. Jadi aja lalo tasalaiwi ya. Tapi gaiwi sempajang sunnata. Sempajang sunna passappina wettue. Engka to yaseng sempajang sunna mutlak, tajamai bawang, namo sisebbu rakanna ko tulle jamai sisebbu rakanna. Tapi di bulan Rajab ini, aga makanja ijama, perbanyak istighfar. Nasaba makkeda Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya ko ulenna Puang Allah Ta'ala, pega istighfarta. Yang kedua, banyak membaca, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iya, jadi talenga barakka, Puang. Yasengnge barakka itu derajat. Itu, itilawi. Insya Allah, tellu jama-jamang appala. Istighfar, kemudian pasidakka. Iya, ko engka tau masessa ko bali bolata, tabantui. Apa engka hadisna Nabitta, siapa yang meringankan bebannya orang di bulan Rajab, maka iya tu tauwe bara'atu minan, ipabelai pole neraka pada narekko bulung alang terbang sejak dia lahir sampai dia meninggal. Belana iyaro. Iya ko tulle massidakka, taringangkangi bebanna tau. Insyaallah. Pak, engka tongeng tu tau, Pak, marejji pakkalinonna, ibantui. Aja na tamabela ladda lao mabbantu bali bolata, napa iya tu matu itanaiyangi macawe. Majemi ko makkedaki, "Aga aja bali bola kuttunna." Sitongenna de namakuttu, yalengngi kesempatan untuk berbuat baik. Itu kuncinya. Penutup dari semua yang saya sampaikan, ada satu hakikat yang saya ingin sampaikan begini. Masalah salat. Makkeda, iyaro tau panritata, tapi tareka ini ya. Iya ko to massempajang, aja na tabbukka ladda ajewe. Aja na tabbukka ladda lo saliweng. Usahakangi itu lurus, karena itu huruf alif. Rokoki matu, aja na no ladda ulutta, kecuali wanita, karena itu huruf ha. Iya konno itu tania ha. Malempu ulunna mako tania to ha. Iyanatu nakkeda Nabitta, panga kaminang makalasi tau minau ri laleng sempajang. Iya de nalempu lekkana ko roko siba ko sujud. Iya ko sujudki, usahakan jangan tangan itu lari keluar. Usahakan terangkat sedikit, tapi jangan keluar aja to pakui. Karena itu dia bukan huruf mim. Nanti kalau duduk tahiyat, usahakan bungkukkan sedikit badan dan kepala sedikit ditundukkan supaya dia berbentuk huruf dal. Makanya itu Ahmad. Alif, ha, mim, dal. Ya, iyanatu nakkeda iyanatu sempajang. Jadi mulai dari tubuh itu ketika diangkat itu, itu jangan, "Oh, Allahu Akbar." Oh, udah enggak. Apa sih tuli lolo-lolo aja na lo saliweng, ai. Sujud nasok, Allah, wai deh, guys. Iya, itu. Ini. Jadi ko pattareka, jadi itu, tapallempui aja na marisaliweng supaya dia modelnya huruf alif. Nappa takka limatta, jangan juga dibawa keluar. Itu agak sedikit diangkat, agak terbuka. Jadi memang huruf alif. Rokoki matu, tapakanjaki lempuna supaya dia berbentuk huruf ha. Nasaba magai, frekuensi Ahmad yang harus komunikasi dengan Allah. Penutup nih ya, iya ko engka HP ta, loki Malaysia, tidak bisa pakai 081, tidak bisa. Harus +26. Kan itu artinya 62, harus dirubah frekuensi. Makanya ko massempajangi untuk frekuensi tembus kepada Ilahi Rabbi harus pakai frekuensi Ahmad. Samakan frekuensi supaya bisa tembus. Nangka moto ko lewe yaseng rahasia.